Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó zati baf bóiyain, bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Te emergency kessú hotá onoráre share gorí dibolla aiccí. Yián to kessú gún dóijje video eggúa tullí. Te gollot gorí félai de foila cúrur mazé gollot tánolla bóli ore hás gorí faijja baf bóiyain, decítta baf bóiyain, ar buijja farar murubbi ókkol onorá maf gorí diba. Tóile buzái de óiye, añárar de asé, fan kúli félto sai de yián buzí no fari de. Tóile yián añí detail or sáte buzái diyum ki óiye de ki no óiye de yián. Ziyán niki ekkán mamala duñjja maiyafua uggúare maijjé bóli hoiyóre, ziyán niki clip ekkán dale, photo ekkán dale, uggúa añárar bái, hókkor bái, zibá asé, toi photo yó sáf gorí dahá no zar, no sini foila cúrur mazé. Te photo no sini fán gorí di, uwá photo di de óiye eri. Te inor babote añí clear gorí dibolla onorár muúntu aiccí, zibá maiyafua uggúare maijjé bóli hoór, yián de asé marar dag no, zasai gorí loiyí. Yián óiye de dout, dout, hodún dout asé de uwá. E doutor dag endú soó tuáñra. Toi manúiccúare beizzoti goríbolla cúru goijjé. Yián onoráre foila cúrur mazé hoitó sair, hás gorí Abu Jorar zedún murubbi báiyain asó, añárar sasa zeçáin zedún niki añárar báiyain ókkol asó, onorá ferecani no óiyo. Gollot gorí féle de kiyólla, insanottú bát háile bát fore, no? Te añára zettót koumolla ham gorír, añára zettót mazé nizor mujahidore support gorír hísabe, añáráre doilla bodilla diyóre, baza diyóre, añáráre hóraf bana dibolla saá de yián onoráre zana dibolla aiccí. Hás goríyóre zibá niki añár bái mastor Muhammod Nur sáb, sorry, maf gorí diyo, añáttu really sorry, añí gollot buzái diyé de yiánor mazé. Tóile ekkán hotá añí onoráre sáf gorí buzái dibolla aiccí, foila part yián. Dusára part or mazé ar ekkán goríyóre onorá cúndor goríyóre buzái diyum. Toi yiántu ar kessú Mog báiye de asé, Bangladecór manúic dóri félaiye de, inor babote kessú hotá hoiyum añí. Te onorá cúndor goríyóre fúni faribá, báiyain, murubbi hozorot ól, onorá zedún báiyain de gollot information añáráre do, añára ebbe tuáñrar hóboror ebbe salam alaikum, tuáñrar foót dóri, átot dóri, tuáñrare añáráre gollot no banaiyó. Añára hók tuaidde, añára Arkanor azadi tuaidde, azadi tuaidde báiyain, híinore tuáñra dag félaibolla cesta no goijjó. Tuáñrar hotáre jáñça furoin maillam. Tuáñra ziín WhatsApp ot mazé clip do, híinore jáñçar bari maillam tuáñrare. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra manúiccúare kiyólla zulum goríbolla saódde. Añí tuáñrare detail or sáte buzái diyum no. Tóile yiántu aró uggúa asé, añárar uggúa murubbi sábe kessú hotá hoiyé, hotá gunore añí tuli diyum, lamba no gorim báiyain, barir mazé fúrai felaiyum no. Toi onorá cúndor gorí fúniyo. Toi añí clear gorí di, maiyafua ibáre ki maijjé de né, ibá ki goittó saádde. Yián añí onoráre cúndor gorí clear gorí diyum de no. Añí hotá cúru gorí, hotá ejja lamba no goijjum. Lamba no goijjum de kiyólla hoilé age yiántu photo gán soó. Tóile iín gura adá gonta, 1 gonta átaiyóre baade hóbor faiyí de, eçé ziyán ekkán clip duñraiyé, etiya clip yián fúno age. Clip yián fúnile onorá buzí faribá. Te kiyólla ki hoitó saádde, ki buzáito saiyé de yián. Te manúiccúare de asé zulum goijjé de yián, añí tuáñrare buzáiyum. Mastor Muhammod Nur sábore ki íbaye maijjé de niki Mastor Muhammod Nurore maijjé de? Yián añí onoráre clear gorí sáf gorí diyum, onorá duniyar báiyain zedún asó, onorá cúndor gorí fúniyo. Te age clip gán fúno sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, itar nam óilde Muhammod Nur, ite óilde SMS sóri goré. Te ite añár mare de ar oinno bollokor manúic ókkolore mariyóre hondilla giya gorí félaiye soón. Onorá zodi itare zeddúr loppon, heddúr mazé zendilla sasti gorá fore, hindilla sasti goró. Ar ei hotagán de ar ei sóbigín zendilla zetorilla group asé, hetorilla mazé share gorí diba. Ji, thík asé bái. Tuñí hoitó saódde, ibáye de asé, NGO sóri goré, ibáye de asé, añár mare maijjé, tuáñr mare maijjé de no, tuáñr mar híyan óilde Samma dot, tuáñr mare hone maijjé de? Mastor Muhammod Nurore tuáñra beggúne berai dóri, íbare híyantu lari félaibolla mariyóre sokse cúri maijjé no re. Toi amoto tuáñr mare maijjé buli hoiyóre kiyólla íbare beizzoti goródde? Íba honnúa sinó né, Mastor Muhammod Nur sáb de íba honnúa sinó né? Íba añí foila no siní de, foila Busidongor hoiyé, Horiyar hoiyé, Busidongor hoiyé. Hóbor do, eri keén anari maincór fosa. Íba óilde añárar Serau Ózor Abu Jorar. Íba óilde añárar Boddar Dalmiya Boddar fua. Ki buzáito saódde, Matal Boddar báifut? Tui ar tui, tuáñrar ma, tuáñra beggún Kiristanor ham gorór. Te híbaye deikké íba uggwá elomdar fua hísabe, híbaye deikké íbaye mana goijjé. Te mana goijjé ar híbaye maijjé buli hoó, íbar ar udan sudan. En baáttu manúic hodún aniyóre mari dóriyóre íbar kual tual fári félaiyo. Te fári félaiyoré ya hoódde ki añáttu mammare maijjé. Honnán de maijjé de, inda ehón sek gorí sailam de, yián de marar dag no. Yián Google or mazé gola di, yián sailam de, yián marar dag no. Yián óilde dout, eczema, eczema ere leká aiccé de ki hoór na? Eczema. Yián eczema doutor mara ekká da. Te manúicoré kiyólla hánot beizzuti goríbolla kiyólla soódde, maijjó, íbare suri maijjó, suri mari baade añáttu social media mazé mane ki, dag lagai dibolla kiyólla soódde. Mane ki, tuáñrattú hono ham nai de no hái de ere. Tuáñra de, tuáñrar baf ma, tuáñra de Kiristan ói giyói, Kiristan ói zatot de bála yó. Te héntu mana goijjé de íbaye hóraf goijjé ni? Mastor Mamun Nur sáb hoódde íbaye hóraf goijjé de no tuáñrare? Bálait hóraf goródde héntu burait aní di mana goijjé de na. Tuáñra beggúne maa fuain dóriyóre, beggúne dóriyóre íbar suk saiyóre suri maijjó no re. Engla goró, suk no degó, engla goró bái. Añáráre, ó añára ekkána hókkolla abas didde, híyanor mazé manúic báiyain híinore bazá di, ki goittó soódde, mani dag lagai dite soódde na, no faribi. Endilla tuáñrar faltu hóbor híinore jára furun maillám. Añár hóbor gún añí giya gorí no fari, añí maincór hotá félai no fari de. Asor mazé de de híinore añára félai no fari de. Koumolla bála óibo, faida óibo, ónlla ere kiyólla íba añáttu buzi dongor fólona, dosonar, íba siyasir fólona gore, dosona gore. Te íba tuáñrare mana goijjé de hóraf ham no goijjó, héen gorí íbare maijjó, mariyóre baade tuáñr, tor mar giya dout biyaram ekkán dóriyóre Mastor Mahmudore maijjó, héen gorí kiyólla duniyar moddé buzaito de bái. Éilla golot ham no goijjó re. Maincóre hóraf banaibálla no saiyó re. Bála ham goródde no tuáñra. Uggwá maincé burai gorér deikké mana goijjé. Mastor Mahmud Nur hoódde íbaye mana goijjé. Mana goijjé de yíanor mazé onora héttor zulum óde héndilla ekkán, íbar uore ekkán beizzuti óde héndilla ekkán ham goittó soódde onora yían bicí búl gorór, héndilla ham zibonot no goijjó. Mastor Mahmud Nur sábore ki maijjé de né no mare, te óin zagar mazé manúic asé de hétara sek gorí soó. Sek gorí saiyóre 10-20 zon, 25 zon maincé hotá yíanore Bangladecóttu justify goríyore baade hotá yían aramot tullí di. Buijjó né? Tuáñra hóraf ham goríba, gaza besiba, tuáñra Kiristanor ham goríba, baade honikka mana goijjé hoilé bái aní índore maribálla cesta goríba, baáttu aní zaniyóre. Há? Engla goró. Eri de. Endilla golot ham honóttor mazé golot information añáráre no diyó, añára koumor bálailla abas didde, añára tuáñrare dag félai dibolla, tuáñrar hóboror ebbe salam dilam. Ziín WhatsApp or mazé Bangladecóttu hotá dó, híin gom hotá hoilé de no tulí mar. Zindigi de no tulí, tuáñra añáráre maincór loi ducmon banai dibolla, báiye báiye, bafe fute ducmon banai dibolla cesta goródde. Buzí faijjó né? Mastor Mahmud Nur sáb hoódde íba saá añáttu yían nize córom gorér. Ar nizor ammiyór bútore ói giyói. Yar age ekkán dang goijjíl, hana suno, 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 manar ore. Engla goró tuáñra, en biya goille hangara ham goittar ham nai de né. Tuáñra, tuáñra hóbor mager niki, añáráre diyo hoi ni. Añárar házor mazé diyo de, añáráre kiyólla ducmon banai diyolla, gom manúicoré kiyólla ducmon banai diyolla de. Hás gorí fura Rohingya zati, mamela yián gollot de yián onoráre buzái didde, sáf ucco loiyóre buzái didde. Mastor Mahmud Nur sáb hoódde íba uggwá sáf sutára bái, íba uggwá NGO sóori goré, hóraf ham deikkér ar mana goijjér ar itará íbaré zaiyóre beggúne berá cúre dóri maijjé dé. Maáre maijjé dé no, añgíya goittó zaga no bodde né. Dúr de zoñra furunor bari. Gollot hotá ín kiyólla duniyar muúntu aniyóre niyalai dódde. Kessú gorí no faribá, yá sábot ói niyalai diyé, yá hóraf hon no, zulum goro hon no, bedini, bedinir ham hone gorér hín beggún niyalai aiyé dé. Tuñí izzot ola manúic óite bóli óre, tuáñr maar hoor eddúr tuli óre duniyar muúntu tuñí feñsar ekkán dahá no faittá to. Buzí faijjó né? Cúkuriya gorír bái, añí yián eddúr buzí faijjó. Mahámmod Nur hoódde bái, íba honó ekkán gollot nái, íba sóir uore, íba Allah, Allah Rosul uore báfi saiyóre tuáñra endilla hoijja fosad no goijjó, endilla ocánti no goijjó, torcar no goijjó, endilla, Islamor ulda no goijjó, héen hoi mana goijjé de ar híbare maijjé de. Tará tará hoijja diyé, eçe mana goijjé, tará tará no bonor mana goijjé, íba zaiyóre mana goijjé, íbare zaiyóre mastor Mahámmod Nur hoódde íbare zaiyóre maijjé goi tuáñra. Cúkuriya, eddúr óile onora murubbi hozorot ól buzí faijjó, ar hás gorí añárar mastor sáb, mastor Mahámmod Nur sáb. Nalu no óiyo, tuñí, tuáñttú añí maf sai sóiyi gorí, añí buzí faijjí de etún baade. Ar tuáñra aijja lóti háiyator mazé, Tuáñra zodi golot hóbor do de óile tuáñrar lombor só añí social media ma tuli diyum. Ibá óilde munafekor dalal héen hoiyóre tuli diyum tuáñra, añáráre hóraf banai felaibólla soódde tolla. Buijjó né? Ei lóti giyói de, 9 October lóti zuban iyanottu honó ottór mazé ekkán golot information nizor bái endor babote no diya. Aijja añáre uggwá báiye hoóde tuñí RSO support goró de né iyan hoór. Na, na bái, añí RSO support gorí de no. Añí ze honikka hókor ham goré, RSO ók goi, Islam Mas ók goi, ze ók goi, hókor ham goré de ibáre support gorí de. Buzí faijjó malla, eddur óile. Eddur óile fahari añí buzí faijjó bái, añí bari gorí félai, maijjé lamba no goríyum. Tóile bái uare meherbani gorí onora honikka golot no buzíyo. Bái ibá uggwá beci hókdar bái, beci uggwá elómdar fua, ibá óilde sóiyi gán dahá dirar, ibáre golot banai félaibolla saidé. Cúkuriya, jazakallah khair. Onora eddur óile fahari añí buzí faijjó. Tóile yala añí onoráre arekkán bari mikká goríyore aijjar 6 tarikor hóbor, mani dóijje de, 3 tarikor mazé. Toi Mog bagiye héndilla, Bangladecór zailla hodún, eçé Bangladecór hárer héntu thani loi zaiyóre, Arkanor héntu hékule sur gorí mas saiyé buli hoi, sóuwa báiyoré de asé 3 tarikor mazé dóri felaiyé. Lamattú ta hoódde ki hoitó saádde hoitó gile, tará dó zedún manúic dóijje híinoré añáráttu añárár giyaleyoré zendilla aré yu borabore héndilla añára taráre aré yu goijjúm. Héngor. Tóile lamattú aró lekédde ki héng hoitó gile, héçe manúic dóijje de hozon héng hoitó gile beggúne susu bom milaiyoré hozon dóijje de manúic. Yar mazé leká asé, deká yar beci gori deká zar. Yián to manúic hozon dóijje de eçé susu bom diye. Manúic beggúne Bangladecór zailla bái ain dóijje de 184 gua manúic ehón Mog bagir átor mazé asé. Hotá buzí faijjó né? Tóile iín itará iín lekalla goródde ói gile, yar age de asé Mog bagiye Bangladecóttu beca beci support ókkol faiyé. Hotá buzí faijjó né? Yar age mal samana Cek Hasinar amolor mazé, Awami Ligor thaimor mazé, itará de asé beci zut gorí hái faijjé, zut gorí mal samana loiyóre itará doro ói giyé goi. Yar zettór Bangladecót de itará de zettór mazé rasta bon gorí di felaiyé, itará Bangladecóre norom goríbolla, itará Bangladecóre de asé cóñço gune cóñço itarár hañsé zugiyóre ham goríbolla, manúic iín dóijje de, manúic ehón Mog bagir átor mazé asé de, Bangladecór bái ain dóijje de iín 184 gua manúic Mog bagir átor mazé asé. Toi hítara hoitó saádde, añárar koumalore, añárar appaingor mazé ziín niki héilla zailla ókkol mas dóribolla goille híinoré añárar uforiliyóre zendilla aré yu gorá foré, zendilla thonca gorá foré, héndilla añára thonca goijjum héng hoiyóre social mediar mazé, Mog bagir mediar mazé tuille de hé mozin onoráre zana diya zar. Tóile yar dusra añárar mazé hoitó saidde Bangladecór bái ain, tuáñra Bangladecór mazé Mog zaile tuáñra cúndor gorí óre fargara de bóle izzot gorí ar moto taráre tuáñra zaga tuáñra zogo héng gorí dóri bólo. Tuáñrar hodún pablik bái ain, sorkarore hoitó saidde hás gorí BGB ókkol ziín niki Mondur elaka nezer mazé ziín niki tuáñra soidar ókkol asó, ziín niki border soi gorór, hé tará Mog bagi faile tuáñra cúndor gorí óre taráre eri di bólo. Ar tuáñrar hodún decitta bái ain, héçe kessú Rohingya bái ain, hoile fuañti gour muzu zada asé, híinoré dóri dóri loi zaiyóre Mog bagi bon gorí félai de tuáñra iín no dekó ni? Tóile ar moto Mog bagi héçe Bangladecór hékula aile tuáñra yíanoré ar moto héngala goró. Hógor hógor zamai aiccé fán goríyoré, ítararé fargara kela do. Tuáñra zagat zogói, tuáñrare añára izzot gorí zaite hoóir, héngori izzot gorí zamai aiccé fán gorí izzot kela goró. Há? Híin óilde kafer, híin óilde kiristan, Israel óilde koum. Rohingya hoóde iíne kolma foijjé de musolman, tán óile tuáñralla tanibo de, noóile tuáñra loi Mog loiyóre maramari gorí sóna ki Rohingya tuáñrar hoóde hoó ni niki Mogor hoóde hoó. E héndilla hoóde thaimor mazé tuáñra Mog bagiye tuáñrar bái endore dóri dóri loi zargói de uddúr tuáñra honó ekkán ki no goró. Híinoré action no lo. Ó Rohingya faile, sendha sára, mendha sára faile, híinoré action loiyóre boi táko. Ín golot ham goró tuáñra héndilla, suk deká, suk biya de héndilla ham. Bangladecór bái ain, tuáñra gom gorí ín, tuáñra sorkarore, tuáñra giyaré buzái do. Buijjó né? Ín manúic hodún dóijje, hodún dóijje, ín onoráre buzái dilam dua. Hás gorí óre zati baf bái ain onora zedún asó, Hás goríyore onorá ziíne gollot goríbolla no saiyó, gollot gorí dile tuáñrar uore tuáñrar gollot híin añára amottú uzan amottú tulí di fari de, híin añára fari diri. Tuáñrar fiçor uore, tuáñrar hosara tuáñrar fiçor uore tulí diyum de. Tuáñra añáráre gollot information diba, yíanore tulí bad zodi gollot ói dile amottú tulí diyum tor fiçor uore. Ettunor mazé corom fabi. Tuáñrar hóbor olla añárattú dorhar nái. Tuáñra meherbani gorí añárar WhatsApp or mazé goliyóre añáráre endilla goijjó gorí hóbor ín no diyó. Tuáñrar hóbor sóre jáñça gorí maillam. Tuáñra hókkanore gollot gorí félaibolla duñr de tolla. Nizor báiye báiye baf fute egana goijjé, sasa zeçá fú badi beggúne bazai de de tuáñra ekzonore ekzone hóraf banai félaibo de. Tuáñra hono bála ham goródde no, komolla ham goródde no. Hono kiyé no dibe, añára WhatsApp or mazé hóbor buli hoi, no tuáñrar hóbor no lage. Kiyólla hóbor de aijja tuáñra sóiyi mamela ganore gollot gorí buzai di, aijja hottór ekkán beizzoti báiyorore beizzoti tulí diyó tuáñra. Maijjé buli hoiyóre. Etolla hóbor ekkán dite cúndor gorí báfi de imandari gorí hóbor dite mone hoilé diyó, dite mone hoilé tuáñrar hóboror dorhar nái. Añára social media mazé leká fottor ziín dekí híin saiyóre babote hoi faille hoiyúm, hoi no faille nize mari gorom magun zai táki. Cúkuriya bái, añí hotá lamba ói zargói. Aijja hotá lamba no goijjúm, aijja barir mazé fúrai felaiyúm. Incállah, bibinno time mazé aró kessú information loiyóre, onorar montu aiyóre kessú hotá incállah onorare buzai dim. No? Tóile yián hás goríyóre fura Rohingya zatire hoité saidde, zibá niki Serau Ozo Bujjar Wa ziyán asé, zibá niki añár bodda Dalmiya boddar fua zibá mastor Muhammad Nur sáb asé. Ibá óilde sáf sutara bái, ibá honó ekkán hazarar mazé nái, ibá honó ekkán crime or mazé nái, honó tonzimot bazaiyó nái, ibá duwa híba iduwa cúndor gorí bát ham gorí, duk gorí, mehénnot gorí, sóori gorí, bákka dógga héilla báiyoré, ó mana goijjé de yían olla híbare yían, yían tákile keñçe ói zargói de tolla híbare yían tó lari feli fella, híbare de asé maiddór gorí, zulum gorí, ore duniyar moddé duñre diye, ulta sure kutuwal bái di, maijjé de, fiça háiye de ibáye, bazai de de, mar, ya do ekkán dahá di, duniyar moddé hóraf banai félaiye. Hétolla híyanore sáf gorí social media mazé zedún báiyain asó, hás gorí añárar Abu Jafar zedún murubbi hozorot ókkol asó, onora yiánor mazé añár torfóttu gollot buzá diya giyé de yiánor mazé onorattu sorry, maf gorí diyo. Bec kom óile, cúkuran, jazakallah khair. Zedún báiyain social media mazé hotá hoór, hókkanor uzu aiyó, behókkanor uzu honóttar mazé no zaiyó. Ze ekkán ar 2 minit aní hotá hoiyúm de báiyain, beci no hoiyúm, haçi di felaiyúm, bidibí bari gorí felaiyúm. Malaysiar mazé asó de báiyain, añára zeddúr hala haliyot leká fottor dekír, tura mura, onorare añára báiyain hísabe nizor báiyain honó uggwá duk fadde yíanore hókkanore tuli dóribolla saidé héçe mokkan ói zagói di. Maf gorí diyo onora. Zedún Malaysiar mazé báiyain ókkol asó, Allar waste tuáñra lora sora no gorí farodde óile, ikká dikká dure dare no zai farodde óile, onora faidar mazé tákiba. Ehón Malaysiar mazé ziín niki tuáñra hala koumre hoijja diye, iín loiyóre mamela beci boddo óibo de éilla dahá zar. Te hétolla boddo óibo de hétolla ze ziyán mazé asó, yían mazé lora sora, fúñt fáñt, niyala gala no gorí, tuáñra muúmikká zar zar bate tete safety gorí ore tákiba buli ore acá gorí. Tóile báiyain, añí hotá, eddúr hotá loi céc gorí dir, bec kom óile onora maf gorí diyo. Hár murubbi hozorot ól, zodiyo gollot ódde óile onorattu añárar mottó maf sair. Añára koumor hédmot goríbolla uiththí de, koumore zulum goríbolla uiththí, añára hóraf fanore dahá dibolla uiththí de, eçe gollot gorí félai de añárare, yíanor mazé onorattu beci beci sorry, maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.